N'importe quoi. N'importe quoi. Harigawa, linikwa hiri za djariti yetsi djarambiwa hata, n'importe quoi. Izo ndrabo, na ushi, izo ndrabo, hadjodjuwa ya hata, ya haraiza bali. Izo watukufu, narendeleshe le zila minuti na zila dakika ba, ngasina ndrongoo muhimu. Ntsudju ya paro ishiya, ngodjo djuwa ntrende mna j'aime na commentaire, kapvo futsi paro zishiya, wandru wadjwambe hadisi iyo harigawa tsi djanikwa hindrini ya djarende djena, djena, tsididi, izo ushi, izo ndrongoo za ndrabo, za kitabu koko. Fundi, naripvezere zatru. Haizo le gawa lirumwa, ledje lirisomese enamna ya urendadje, nde namna ya uabudu, ya udziha maiti. Nde namna udziha maiti. Ritsidjo hudja ngarandzo ridzihe owahafa, ridjo dja rihundriha, ngarifanyo hama ndo wahindi, wako upvisa ze maiti. Ofu ngizo, izo ngizo. Ngamwendeleyo ze kiswa ntimizi, ili ridjo djo harumwa ze quatre choses za trésorier tsena. Zita trésorier zilo muhimu. Sha ni muzisone kanyi ndo wona. Eka mtsu amba alhamdulillah. Sababu, ndapvo Mungu yarisomese namna ya udziha mfu. Risitiriwa. Mndru asitiri mbabaye. Mndru asitiri mdzadzaye. Mndru ende atulwa wontsi hula hafini, wo kaburini hula kane sitara. Sha katsuuliwa ni zinyama pvo dju. Katsuula tsiwa ndo done zungu. Katsuutilwa mndru hama ndo wahindi. Eka mtsu amba alhamdulillah. Kwela undrabo. Namwambe alhamdulillah, wo Mungu yarisomesa, otsodziha mfu randzi. Yo hinema. Yarisitiriwa rife ribaliwa, rende radzihwa. Yo Mungu ndiye akaurisomesa, izo karika uzidjuwa, izo Mungu ndiye apvehe magawa yadje yarisomesa. Izo, narambe alhamdulillah. Wallahi, ngapvo wandru pvokao hata hindi, ndjo nisamehe nendele ndjute. Apvahe kiswa, namnipve mna une seconde mtiti yapvo. Ngodjuwa ka hindi, Inde. Iho ngapvo dini zindji swafi, Inde na Thailand. Ntsudjo mndru yapvo paro renda Bangkok, yaani Thailand. Ngodjo eka rende ihusiwa na ndrongoo za maajabu ki bahi Bangkok. Harimwa entsi ya Thailand, bahi Bangkok, wodo huza wa waungu, ho shindoni. Ho shindoni, ho marché, ho bazari, wodo huza waungu. Waungu, wodo huza waungu, wo uhuza waungu ho shindoni. Pvo fu tsamba wo uhuza waungu ho shindoni. Mndru ngwaona Mungu wahe mashuhuli. Ewa! Ngwaona Mungu wahe mndru mshe ka ngena grossesse. Dahu Thailand. Dahu Bangkok. Ndo shindoni no marché wodo huza. Yaani ka mndru mshe ngena grossesse wenda wahulu, wende Mungu wahe grossesse. Hari pvala wadja hantso dahoni, wala nde uvirilie grossesse hata itimu. Ye mndru mshe azaye, wende wahulu Mungu mndru wadji wahe mwana. Hari wala nde uvirilie mwana hata yahuwe. Haya, mndru mndru hazi, wende wahulu ya sa, hari wala nde Mungu wahe hazi. Hadja virilie mndru dahoni hata ye hazi kiri. Haya, ya wala, ngokuna izo, wohula ma statue ya waungu, haina ndrongoo, hari pvala ngizo na Mungu, subhanallah, ngizo na waungu spécial wahao, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Mwenyezi Mungu narihifadhi, yariauni, Mwenyezi Mungu narimuhimidie, rishukuriye, zabarindi, ndapvo Mwenyezi Mungu aridjaaliya rilo Waislamu. Naritsoshukuriya pvo Mungu aridjaaliya rilo Waislamu, ritso kufuru, ritso uabudiya zindru hama ndizo, haizo, ngaridjo uredjei pvala rakala ha kabila, redjei pvala ha kabila, ridjo timizi, ili ridjo harimwa ze points zilio très sérieux. Ba izo ngizo muhimu rindjei, una pvamwe ndzo nipveze ntimizi pvanu. Hindi, Inde, ngapvo wandru pvoko uabudiya mndro wa madji. Ntsudjo kanyi ndo. Pvo fu, narambe alhamdulillah, kamwambe alhamdulillah, pvo rilo Waislamu. Pvanu ngapvo wandru watsodju, ngapvo wabudiyawo mbe. Mbe, bœuf. Le kodjo la mbe lile kanga liroha wo urenga wayele. Nde Mungu wahao. Wo kwali mbe. Wo kwali nyama. Ha? Wo wandru, wambao nde mabuhora. Nde mabuhora. Wo hiro mabuhora. Wahindi. Maendu. Maendu. Wo kwali mbe. Yaani ye madzi ya mbe yala. Wo urenga wayele. Yewa, wo uyela. Ye madzi ya mbe, wo urenga wado djivuriza wedji bahari la lezi baraka, wala nde Mungu wahao mbe, wabudawo mbe, le kodjo lila wano, wano. Ewa, subhanallah, narambe alhamdulillah. Hindi ngapvo hata dini, wako wabudiya wazi ya mwanamshe. Pvo fu, iyo ndjaishi ya djao. Iyo ngamhuniko uze ndrongoo piya. Dini ya wabudiya wazi ya mwanamshe. Mwanamshe ngukontsi ha wazi. Hauka ngwaona dini zi, pvanu ka ngapvo, pvo furaha ndo mtiyani, ili ndo redjei. Wo ngwaona Mungu wa mwanamshe, wamwabudiyao. Pvo fu, ngwaona hata mwanamshe, woye hambwa, yaani Krishna. Pvoko eka udo shile madjimbo ya shihindu, wahindu wamba Krishna torenge hajatu. Wani usha Krishna torenge hajatu. Yaani, we Mungu Krishna, ndzo urinike amani harumwa ardhi. Pvahe mkomori hapvo shele katsudjo pvala ngwambodje. Na pvala hamba Mwenyezi Mungu, Allahu Ahad, Allahu Samad, mkomori anda pvo shele madjimbo ya shihindi, Krishna, ntorenge hajatu. Ai, ye utso amba Mungu ye mdzima. Urudi hupara ka ngapvo Mungu wambwa Krishna. Krishna wo Mungu wa Mungu wa shihindi. Harumwa ze filimu zahao, wo ukaza foto la mwanamshe. Ya paro wona ngudjo ntsina j'aime ili yelewe ndo Mngu narihifadhwi, Mngu arisamehi. Ba wendji wotso pvoshela madjimbo kwatsudja bala ngwamba wodje ya shihindi. Mndru apvoshele, bala wendji wa shihindi. Wala wotso hamba ndrongo n'importe quoi. Wala wendji uda ude ma, hontusu. Waislamu washashi sho wendji. Bala hata Waislamu wotso djuwa waheza batani za ukufuru, uka muhimu wafanye filmu. Subhanallah, Mwenyezi Mungu nariauni. Haizo, besa nyi ndo nari mwa ze filmu, woka foto la mtru mama mwanamshe. Hantsi wazingara zindru djau, na utrilwa udi, halafu ema acteur no wandru, wadwenda bala wefanyao, wewombeya, harimwa mwanamshe wole. Yapvo msamwelewa, ule hambwa Krishna. Eka msamwono ze habari. Yambwa Krishna, Mungu, woko Hindi, ngapvo wabudu mbe, ngapvo wabudu mwanamshe wole, wambwa Krishna. Iyo za Hindi, ze dini ngizo zindji. Mwanamshe. Ngapvo dini woko kwatsu wabudu mwanamshe wala bahi. No, ngapvo wako wabudu ya wazi ya mwanamshe, subhanallah. Hindi. Mwanamshe ngutowo ze nguo hakantsi hawazi, wende wado sujudiya bala iwazi. Na pvo bala nguo harimwa mbe. Ila ibada. Eka mndru awauzisa, ipvanu ngamfanyao. Ngamwabudiyo wazi ya mwanamshe. Wohamba, hayi. Wala waroha wandru watukufu. Wakamtswelewa. Dje, wala waroha mitrume wo pvahanu pvala. Wala waroha manabii wo pvahanu pvala. Wala waroha na mitrume. Waroha na mawali wapviri pvala. Waroha na wafaume pvala. Ye dunia kamili haina mndru kutsuenda mbiyo ya waswili pvala. Ha, ra masikini, ra irewe, ra ulimo, ra piya nda pvala. Ola ni Mungu pvala, juzi tuko piya pvala na ngozi, piya kondo mbiyo waswili pvala. Hizo, lazima risujudiye pvala. Subhanallah, al-azim, wa atubu ilayh. Iyo dini, iyo dini. Waabudiyo, subhana, ani, angaliya shetwani, enamna yapoteza wanadamu. Enamna yangamiza wanadamu. Enamna yandjiya wanadamu yawapoteza. Hizo Mwenyezi Mungu narihifadhwi na ndrongo za ukufari na ushiriki hama nduzo. Mwenyezi Mungu rimshukuriye, rimhimidiye, rambe alhamdulillahi, alhamdulillah. Fundi, narende zatru eshelo wakati ze minuti, ba ngasina minuti na contrôle na minuti narendao, ha wakati spécial watukufu wa kheri wa imani wa jamalifu. Mwenyezi Mungu narihifadhwi, narihifadhwi, yarinike eza kheri na utukufu wa tukufu. Narende zatru. Ntimize point yinu ndjondjo harimwa les quatre choses très importantes et très sérieux, ndjondjo harimwa ze habari hizo. Hayizo, Mwenyezi Mungu hapvuwa ola wa yala magawa, ndo mahala nakaya. Mwenyezi Mungu hapvuwa magawa mayili, yaani corbeau, yadja yawana, le dzima liuwa lila, liula lila, lila lifu. Mwenyezi Mungu haeleza harimwa Qur'ani, ليريه كيف يواري سوءة أخيه. Emana Mungu yapvehe magawa yanu, yadje yaonese Kabila, enamna yadjo udziha Habila. Enamna mndru yako udziha mwanadamu, nenamna ufanya kaburi. Le gawa lila, litsimbi, litsimbi, lirenge le gawa hama ndaye, lidzubisa hontsini harimwa le kaburi pvala, lifiniha, lifiniha, lifukiza lela kaburi, lidzihi lela gawa. Ye Qur'ani ngelezao, wola Kabila hamba, يا ويلتى أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي. Hamba ye masikini mwanadamu. Udjidai uka nge mjuzi, ngena akili, ngudjuo zindji. Tsami tsishindwa, ntsudjuwa nafanyile mwanama zinu, hama ndele gawa lila izo yafanya. Tsisa tsirengo msomo, ngamdjofanyile mwanama pvasa. Ula ndo la Kabila, e akili sa yimdja. E akili yimdja ngudjilaumu uka ye masikini mwanadamu. Ngudjiwono uka ngena akili, ngudjiwono uka ngudjuo, tsami tsishindwa ne le gawa linu, le gawa linu lidja linisomesa, lilambwao corbeau. Hayizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamsomesa, pvahe wola Kabila, harenge wola mwananya Habila, hamdzubiso harimwa ye ngama ila, hatsimbi, hatsimbi kaburi pvahe, hamdzihi. Yapvo kadja mhosa, kadja mkafane. Oko wakati wakapvatsi mndru ndrongo za uhosa mfu. Yo, wakati wakapvatsi ndrongo za uhosa mfu. Kwa wole mndru handani ye ulwa. Wakati yo Adamu wakati ya, Adamu hende msafara. Kabila nde ulo ya, ya uwe mwananya. Yapvo eka uwo Adamu, hadjo uzisa Mungu ke pvanu mndru hafa mndru ufanyiwa. Sha wakati yo raha. Wole mndru handani ye hafa. Ewa, wole mndru handani ye hafa. No wakati wa Adamu, wandru wakawenshi wakati wo mndru kadja kawenshi maha 500 na maha 10, na maha 20 na maha 60 soixante na cent ans. Sho wakati wa Adamu, ye mwana mtiti, eka mndru hafuha 500 ans, au 400 ans, woyi hambwa mwana mtiti. Ofu, wakati wa Adamu, weka mndru hafuha 500 ans, maha 500. Wandru wamba masikini mna mwana ula. Yewa, masikini mna mwana ula. Pvala hafu hama ha 500. Wandru ngwamba masikini mna mwana, baada fu motro. Yewa, baada fu motro. Ai, baada fu motro, baada fu motro. Ile namna iyo. Ako wakati omndru aka waswili maha, ekutusha Adamu, maha 1000, yapvunguza 40, 40. Ekutusha Hawa, haka ufanya maha ngapvi, maha 941. Awo Hawa. Yaani, wandru wakati uwo mndru aka uyenshi maha, waka uyenshi 1000, maha 1000. Ho djumwa pvo, ngapvo hata ho djumwa pvo waka uyenshi maha 2000. Yapvo mndru katsi mndru mbayi. Non, non, nge normal. Yewa, apvo nge normal mkana baraka. Pvanu sisi ummati Muhammad, sina sira nikwe maha mishashi inu. Yewa, sina sira ka unikwe maha mishashi inu. Sisi ummati Muhammad, no wakati Mtrume Isa, sina sira nikwe maha mishashi inu. Yo hata wandru wapvira, wadjwamba, wanu mwamba ngapvwadjoka udja wandru wadjoka udofa ha 60 na 80. Ebe Mtrume wado wambiya uka we, ngapvo kaumu na umma communauté watsofa 60. Wado shangaya 60. Eyo mndru katsutsolala pvo masihu yadjuha pvo tasi yahisa, wado nabisa. Yatanga mwanamshe yazambwa wakati Mtrume Nuhu, wakati yambilwa uka pvwa communauté yambwa ummati Muhammad, wao watsoyenshi 60, 80, 100. Mtrume mabwala kuwa, djeli natsoka za mazizo, natsoka harimwa sijida tu, yo mwana shitru titi, yo natsoka sijida ni vavwe ta ikome. Hawono ama iyo mapvititi, ngono ama isho tsi, ama hatsodjo sujudi, ye 60 ihise ho sijidani. Ngono ama iyo mapvititi. Sisi, ikarisha mndru hafa maha 60 na 40, mndru amba, hawa hawono dunia. Hawono endi. Hawa pvanu, hawono endi. Masikini, si wanadamu masikini. Mndru kwambilwa wafa maha 100, wandru amba, wawono dunia maha 100, 100. Eyi maha 100, wapvira 500 ans, wo mwana mtiti. Omndru yafa mwana mtiti. Mwenyezi Mungu nde afanya izo piya, subhanallahi alazim. Fundi, naripvesere ndele ze habari eshelo wakati. Shele zila habari ile djo wasila rimwe point, ilo muhimu, ze quatre points zilo muhimu, sha tsikandza ntimize point. Ayizo, yawe karisari wasuli pvanu. Woyi Kabila, hadzihe mwananya Habila, kadja mhosa, kapvatsi za uhosa, katsudjuwa ndrongo za uhosa, wala kadja mvaza bafuta kapvatsi, sha ndo tsoka hasomo, enamna yahe le kaburi, hatsimbi pvahe, atsimbi pvale, afungua pvontsi pvale, amdzihi, amwingiza ule mwanyahe ule Habila afiniha. Baanda yapvo, woyi Kabila halaaniwa. Hahundru ze laana, hangamiwa, handja shonga. Woyi Adamu pvo yahadja. Ndaye na Hawa, wadja wahundra ze habari zila, uka ula Kabila nde uwe mwanaye. Mdzadze Hawa handja hamu hata, Adamu handjiya hamu hata, wandjiya hamu hata, uka yo tsi ndrongo nyangu, dhambi dziro latsuparo fanyiwa, ndrongo za utowa roho, e mwana woyi yadja afanya ze ndrongo izo. Wandja hamu hata, halafu, eza djiri ndi. Pvala tsimwambia nuka Adamu wazaya nkado 21, mara 21. Ze mara 20 wawazaya waili waili, mwanamme na mwanamshe. Hayini mwaha, chaque année. Jusqu'à 20 fois. Eyazalwa mwaha unu, eka hahuwa ngulole mwanamshe yazalwa omwaha ujao. Wola mwanamme yazalwa omwaha ujao, uho, atsolola mwanamshe yazalwa omwaha unu. Ndinamna kufanya 20 fois. Apvasa woyi Habila haulwaya. Edjo kaudjarenge place ya Habila ndo. Yapvo woyi wa Habila, Habila. Ye mwanamshe woyi, yazalwa. Mwanamshe wa Kabila. Ibidi we mlole wo. Edjo kahumlola ndo. Kapvatsi. Pvahe Mwenyezi Mungu, ili yaonese efaida uka utsumba utsikaye. Uka mndru yahundre mndrumme. Mwenyezi Mungu haruzukiya Adamu ye 21 fois. Nde nkado 21, 21, hazaya mwanamme mdzima basi. Yado hambwa Abdul Mughith. Ngapvo wamba hado hambwa Shithi tsena, ngapvo wamba hado hambwa Abdul Mughith. Allahu Akbar. Na mwishiye, Mwenyezi Mungu hakandza yaonese uka ngamwandzo wanaume no wanawashe wakene wandruwashe. Hayina mndru alole, hayina mndru alolwa. Yewo ya, Mungu hamba ngamridibo Adamu. Pvanu risa riziya uzaya. Adamu wasa waziya uzaya. Ndena Hawa, wasa wazaya 20 fois. Owana wawo wazaya, owana wawo wazaya. Déjà wanu wasa ngo wendji. Adamu wasa ziya hozaya. Ndena Hawa waziya. Sha Mwenyezi Mungu hamba no, kayina ukiri. Je, ngamridi nimnikeni mwanamme wasa tsena. Eka mkana wanawashe 20, na wanaume 20, ye mwanamme mdzima haulwaya, basi apvaha bo Hawa, ngodjo za mwanamme basi. Pourquoi yadjarenge place ya Habila, ula yaulwaya? Sababu ndri, hauka ye mwanamshe uwo kana udjuwa yake mtsumba ke célibataire. Mnyezi Mungu ngwandzo yapvehe wandru wakene wandru waume. Allah, ya salam. Mnyezi Mungu nadjaaliye wanawashe watsona wandru waume wahundre wandru waume wa kheri. Mnyezi Mungu adjaaliye wanawashe watsona wandru waume wahundre wandru waume wa kheri, wa sitara na kheri. Surtout ze ndola za heze ntsu zinu nde Ramadhani ngiyo karibu, mndru na contrôler ndre kangurengo mndru mme ze ntsu zinu. Mndru nake sûr. Bofu, endelea ba ngamina point nne. Eza ntimize za Adamu, nione namna Adamu yahafa yakaudziwa, nitimize point iyo, ndjondjo harumwa ze quatre choses zilo très important, très sérieux, ba ze ndrongoo nne izo ngizo très, très, très important et très sérieux, ze quatre choses izo. Sha ngamwandzo niyesheleze mna ndrongoo randidja diwazi, nde ze ntsu zinu. Eka Ramadhani ngiyo karibu, ze ndola zuka zindji. Mimi, mi tsizamini. Bofu, mi tsizamini mimi. Mi tsondza nike clair, mimi. Eka tsi sha mndru ngulolo, eba ni mndru udjo halola mwezi wa tumu, ok. Ngapvo wantru wafikiri mndru kadji ulolwa, ufungiwa mwezi wa Ramadhani. La, mtrume halola Zainaba mwezi wa Ramadhani. Kudjadjuwa ka mtrume kalola Zainaba binti Jahsh. Halola Zainaba binti Khuzaima. Kudjadjuwa ka mtrume afungiya na Zainab mwezi wa Ramadhani. Yewa, wanu wa Komoro ufikiri ka pvanu mndru kadjulola mwezi wa tumu. Mwezi wa tumu mndru ulola. Yewa, mndru ulola mwezi wa tumu. Hayizo, sha, mimi fundi Djibril. Eka ye tumu idja tsi sha mndru ngwandzo mndru amlola mwezi wa tumu, ni uka makini. Eka apva yahe tumu ngiyo hule tsi sha mndru amba mahundru mndru mme, ni umféliciter ndo tsika tranquille. Sha eka Ramadhani ibaki 2 semaines, ibaki 3 semaines, tsi shiya ndola shihwi na djana. Ze ndola izo mi tsu amba félicitations bahi, sha mi tsika tranquille, mi tsu ona maila basi. Eka ndo wa Komoro. Bofu, mi tsu amba félicitations basi, hadisi isa. Sha mi ndja paro irenga 100%, uka ila ndola ya kweli. Amdjoka ngumbizwa za kweli, sha mi tsirenge uka ila ndola endo yabaki. Jamais. Sababu ndri, hauka wendji, eka Ramadhani ngedjao, wasa wazoweya zina. Bofu, ayi, il faut dire la vérité, bo fundi. Mimi ngapvo wadjo unerver. Owendji wazoweya zina. Watso udjo ulala pvwatsina zina. Elewa hadisi. Wandzo wahundre mndrumshe wa bure wadjo lala we naye. Wazoweya zina. Ye tumu kwana usubutu wadjo fanya zina mwezi wa tumu. Wandzo wadjo undra mbapvi hanu we funguwa. Wanu watsudjambilwa uka ngudo funguza mwananya. Wala hadisi, kwatsandza wadjo ambilwa uka wo katsina pvahanu wo funguliya. Yadjo enda ambilwa uka ngufungulo hawola, ngodjo afunguliya hawola. Wandzo wakene pvahanu wadjo funguwa, maharibi we futari, we coupure le Ramadan, wa maharibi pvala we futuru. Wakane pvahanu wadjo tawaziza we lambaza zindru, walembeza sosi, na mbeza ntibe. Ile hadisi, wahone pvahanu. Wotso djitana ulole Ramadhani kangiyo karibu, wotso lole Ramadhani hisa, twalaka mutwalaka, divorce total complètement. Ye Ramadhani ya hisa, wotso isha watowa article, pvala tsi djidje, pvala tsi djidje, pvala tsi djidje, bahe ndola, ye bahati, ndeka iwaswili o mwezi wa Dhulhidja, yeka idiviri, basi bahati ndeka warenge 2 mois pvala, sha ro wotso roha problème shihwi na djana. E mwanamme hadji compliqué, pvanu e maesha yanu karina kahelewana, pvanu tsi djindopvi, pvanu pvala mdzadze, pvala mdjomba wangu hakanifungiya ndola, pvala tsi djindopvi ndopvi, pvala ndjaka udjuwa zinu, pvanu ndje ngo zinu, basi. Ngapvo ko hata mndru kadjuwa nenda hupvi, ngapvo ko utsorenga le paquet, wazime telefoni, wola mndrumshe halo andza pare, wishiya injoignable. Bofu, iyo nde vérité na mnisamihi, ili ndjo utimizie kiswa yusha, eka mnikubali uka izo kweli ngamdjo mnitrina j'aime ya. Bofu, ngamdjo mnitrina j'aime. Mnitrine commentaire ka bofu c'est vérité. Ngapvo kwata, mndru ndadji mndru adjo dahona piya, ye ola, ye mndru mme mbaba ho wana ngendao. Kadjadja randzi pvo tasi. Mndru ado para, injoignable. Kudo sonne, injoignable. La mwendza shonga pvala hasa, ha changer puce, ha changer puce. Pvanu hasendza, hasendza, hasendza. Après, hadja pve hamna message, uka pvo, alhamdulillah, yeke mariziki yesa ngodjuo. Inu ndola yanu mariziki, ngodjuo. Izo mkwanza ngodjuo. Nyaritsimane hadja, una, izo, subhanallah, injoignable. Ngotsopara, quand tu appelles, le téléphone toujours tombe injoignable. Fundi ngamdjo unisamihi ili niredjei hula rakaya, ili ntimize ze habari za mbaba hatru Adam, apvasa ngaronao ye namna yakahufa, ye namna yakaudziwa, depuis iyo, kayina ulaga dakika zindji, 2 à 3 minutes, ye hadziwadje, ye karisa ronao ye namna yakaudziwa, ili nidjo ndjo harimwa les quatre choses, yambilwao les quatre choses sérieux, c'est déjà commencé les quatre choses sérieux, watukufu, wa kheri, wa imani, wa jamalifu. Fundi, kerazi mnisamihi, nareza tu ze habari, sha tsikandza nambe vérité. Ndjamba mndru yatsilolwa apvahe Ramadhani, mndru nalolwa. Mwezi wa tumu Ramadhani mndru djo halolwa, sha eka uono wa mndru wabalale fidjo. Eka uono mwana mabale hau haunele fidjo, hama mndru yatrilwa kurwa ho minduni, hama mndru yatrilwa kurwa na électricité ho minduni, ngutsota fidjo, hama ntsu nulola pvasa, Ramadhani ngedjao, hama ntsu nulola pvasa. Basi mndru tsuangalia dja mndru aremezisa bwamba, wandru wala wandzo hundremba pvahanu wado tawaziza wehi wefungua, mndru ado wapishe mbeza kusukuma welandro, wahundremba pvahanu wado hundra ye ladha, bo wazoweya wado fanya zina, Ramadhani kana udjo wafanye zina, ngwandzo mndru mshe wa bure, harenge mndru mshe wola, hambizwa naye, wa fulani, mwezi wa tumu ihisa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ngaridjo honana pvo bangweni kiyama, hau harimwa ye mashuhuli hola salini, rudo djusizane mihono, rudo amba ola haparo mlola. Ah, ola haparo mlola. Aya, bo fundi nareza tu. Hayizo baanda yapvo, ngodjo dja uhundre wandru bo fundi, ngamwendeleyo na mnisamihi sheleyo, shamba fundi harepeta mredjezo, ngodjo dja uhundre wandru, mengoni mwe hatwari, ngodjo sha wandru wadje wahambiye ukana, ye mwanamshe ola lolwa deux fois, lolwa trois fois. Ayi, yo tsi aibu. Yadjo kaka lolwa quatre fois no wanaume ndanyi mfanyo za marizo.